Ka bawah dak ado, dak bisa ambiak tanah lah, Den. Bete jiran awak lah tunggu dek lo. Aduh. Aduh, cari parasaian. Nah, dia campak yo. Aduh. Mancarabi deh tadi. Aduh. Bete jiran awak lah tunggu dek lo. Umak. Wah, iko lah pasti. Jirat lah, tu duo ambiak abih lah. Rasonyo lo perunyo katonyo. Malah, malah lamo lo. Mak dia talobek kepala mak. Ah, tu ado cireng jua. Woi, lampu masak, anjir. Ini kompor nak. Tiada tandingnya. Tiada tanding. Tu ado guno anu mah. Yalah. Makan den ko mah, anak den ko mah. Adik den ko mah. Awak ado kecek ni cigak deh. Pi. Pi, aia sakanca. Nah, iyo dianeh lah. Nah, nak lamo tahan stek. Tu Midun di ma duduak? Nunggu lah itu. Sini gambar dalam tu dah. Sudah masuk nang aia teh dingin, teh minum teh. Kan, urang-urang Kelingkiang. Cocok pakai apo? Urang bawah cocok lo, tiap pagi sarapan dah pagi iko dulu bawah. Yang ini dah, dah. Wah, urang-urang kopek dari kana. Tu lah masuknyo dalam tu kana. Wah, kan lah tapi teratur. Ka bawah dak ado, dak bisa ambiak tanah lah, Ben. Sampah. Basampah bawah lah. Bilang 10 kilo lo borek.